Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siza ke nemetshi ke ezadlala namhlanje pha eMbombela Stadium ke ubandiphazami eMbombela Stadium apho ke iKaizer Chiefs oqobisana khona ke neqela leTS Galaxy pha ngo3:30 eMalanga. iKaizer Chiefs ke lapha ke lwela ukuhlala pha ku-position 3 emveni ke kweMamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns leyo ke nayo ina 26 points. Kaizer Chiefs ke xa inophumelela izoba na 26 points nayo, mhlambi ke kwashiyana ke ngama goals ke into yawuthetha okwangoku kusalwela ke unumber 3 Kaizer Chiefs. Masenjenje ke xa sithe saqwalasela ke imeko yesquad seqela ke leKaizer Chiefs akho nto ingako inomohluko baphulaphuli, ngoba asikeva nto malunga noGlodi Lepo into yokubana ngaba na umfana omdala uzoba khona na namhlanje xa iKaizer Chiefs idlala okanye akazubakho, ngoba kudala ke siyiphicotha into kaGlodi Lepo. Xa singena ke okanye masigqibezela ngohlobo ke sigqibele ngexesha kuLepo bekuthiwa umfana omdala wonzakele. Asikayifumani ke into ethi ke uGlodi Lepo uzoba khona namhlanje. Into esingafane ke siyifumanise ukubana ke akhona amahlebezi athi uChislet namhlanje angabonakala njengegame yakhe ke yokuqala. Akhona amahlebezi atshoyo. Siphume ke lapho ke singene ke kwabanye ke baphulaphuli ke abafana ke noGustin Sereno, abafana ke noBradley Cross, nabo bafana badala ke into yabo izothi kha ngoku ayikacacisi uba ibhekwe liphi icala. Akho nto icacisa into yokubana abazoba khona namhlanje. Nabo ngabanye ke bebethe bathona umonzakalo okokogqirha beKaizer Chiefs silindile abade bayikhuphe ke into ethi abafana badala bawuphila ngolesingaphi, bawubela ngolesingaphi. Nabo ke asinanti phathekayo ethi abazubakho namhlanje. Sisalindile baphulaphuli. Isquad seKaizer Chiefs ke sisenjenja ngola hlobo ke baphulaphuli ke abekho ke abanye kuthethwa ngabe kuthiwa ke bonzakele. Khanyisa Mayo umfana omdala kuthiwa ubuyele kakhulu kwi-fitness yakhe. uRed umfana omdala okubana ke angawuqala ke umdlalo ubuyele pha kwi-fitness yakhe umfana omdala njengoba benebonile igame ephelileyo ebengene njengelalela, ebengene njenge-reserve. Siphinde sinikhumbuze ke Kaizer Chiefs iyadlala namhlanje, idlala pha neqela leTS Galaxy bedlalela pha eMbombela Stadium ngo3:30 apha ke eMalanga. Amakhosi ke adlala ke umdlalo wabo awukuvala ingcango apha ke kuDisemba kuzawulungiselelwa le-AFCON. Kaizer Chiefs uphinde udlala ke pha ngoJanuwari. Ngoku bavala ingcango ginci bezawulungiselela ke abafana kulungiselelwa ke imidlalo ye-AFCON pha ngoDisemba eMorocco. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.